Сәлеметсіздер ме? Меня зовут Дидар Капангызы. Я веду канал для изучения казахского языка. Это видео для тех, кто хочет пополнить свой словарный запас. Здесь я предлагаю вам наиболее часто встречающиеся прилагательные для описания внешности человека. Напоминаю, что имя прилагательное отвечает на вопрос «кандай» и не меняется по родам и числам. Например, «Ол кандай?» «Он какой?» или «Она какая?» «Ол әдемі жігіт?» «Он красивый парень». «Ол әдемі қыз?» «Она красивая девушка». «Олар әдемі?» «Они красивые». Как вы заметили, везде слово «әдемі» не меняется. Теперь обратите внимание на таблицу. Түрі. Внешний вид. Это слово можно заменить синонимами келбеті, сырт келбеті. Итак, адамның түрі. Внешность человека. Предлагаемые слова мы разделили на две колонки. Во второй колонке в основном написаны антонимы, то есть противоположные значения слов, предлагаемых в первой колонке. Например, если слова в первой колонке «әдемі», «сұлу», «әсем» означают «красивый», то во втором «көріксіз», «ажарсыз» означают «некрасивый». Если жас молодой, то во второй колонке «кәрі» означает «старый». Отрицание можно еще передать через «емес», «не». Например, «әдемі», «әдемі емес», «красивый», «некрасивый». «Көріксіз», «көріксіз емес», «некрасивый», «недурной». «Ұзын», «ұзын емес», «высокий», «невысокий». Выберите тот вариант, который вам легко дается. Следующий момент. Выделенные части в словах означают жирным шрифтом. Эти прилагательные образованы от существительных. Подчеркнутые образованы от глаголов. Зеленый цвет от прилагательных. Синий цвет указывает на падежное окончание. Желтый цвет притяжательные окончания. Курсор — это сложные слова, то есть состоит из двух и более слов. О таблицах все. Теперь попробуем их использовать в деле. Образцы описания человека. Ол — қыз, она — девушка. Выберите нужные слова в таблице. К примеру, ол әдемі қыз, она красивая девушка. Оның шашы қара. У нее темные волосы, или же можно сказать, ол қара шашты. Она темноволосая. Шашы ұзын. У нее длинные волосы, или же ол ұзын шашты. Она с длинными волосами, либо длинноволосая. Көзі үлкен, қоңыр. У нее большие карие глаза. Или ол үлкен, қоңыр көзді. Она с большими карими глазами. Если слово, с которым сочетается прилагательное, находится в начале, то оно будет в притяжательной форме, то есть в форме «мои», «твои», «ваши» или «его», «ее». Например, «мое лицо», «твои волосы», «ее глаза» и так далее. В предложении «шашы ұзын қара» это значит ее волосы длинные черные. Если мои волосы, то меняем лицо и говорим «шашым ұзын қара». Если твои, шашың ұзын қара. Если это ваши волосы, шашыңыз ұзын қара. Уроки о притяжательных окончаниях вы можете найти у нас на канале. А если сочетаемое слово находится после прилагательного, то обычно к этому слову присоединяются суффиксы,
образующие прилагательные. Например, ол ұзын шашты. Она длинноволосая. Ол қоңыр көзді. Она с карими глазами. Если я говорю о себе, то, как вы помните, сюда еще надо добавить личные окончания. Мен ұзын шаштымын. Шаштымын. Я длинноволосая. Если о тебе, то сен ұзын шаштысың. Шаштысың. Если я говорю о вас, то сіз ұзын шаштысыз. Шаштысыз. У нас на канале есть видео о личных окончаниях. Если нужна помощь, можете посмотреть эти уроки. Это основное, что мы должны знать о прилагательных. Вы можете использовать ту форму, которая для вас легче. Остается только запоминать слова. Если вы только начали изучать казахский, в рядах, где больше слов, постарайтесь выучить первое слово. Например, чтобы сказать «красивый», не обязательно знать весь синонимический ряд. Запомните «адема». Остальные слова по мере возможности. На этом у меня все, а вы дальше смотрите примеры описания человека. Слушайте и повторяйте. После этих упражнений составьте описание человека. Можете поделиться с нами. Приятного просмотра. Сау болыңыздар. Бұл сары шашты қыз. Это девушка с рыжими волосами. Оның шаштары жұқа, қысқа әрі тік. У нее волосы тонкие, короткие и прямые. Оның қасы жіңішке, кірпіктері ұзын, көзі домалақ, қыр мұрынды. У нее брови тонкие, ресницы длинные, глаза круглые, прямой нос. Если я говорю о себе, то мен сары шашты қызбын. Менің шаштарым жұқа, қысқа әрі тік. Қасым жіңішке, кірпіктерім ұзын. Көзім домалақ, қыр мұрындымын. Мына жігіт қара торы. Этот парень смуглый. Көзі үлкен, жасыл, қасы қалың, қалқан құлақ, ерні жуан. У него глаза большие, зеленые, брови густые, оттопыренные уши, губы пухлые. Шашы қалың қысқа. У него волосы густые, короткие. То же самое о себе. Мен қара торы жігітпін. Көзім үлкен, жасыл, қасым қалың, қалқан құлақпын. Ернім жуан, шашым қалың, қысқа. Бұл бұйра шашты жігіт. Это парень с кудрявыми волосами. Жіңішке, құлағы үлкен, сақал мұрты бар. Он худой, уши большие, есть усы и борода. То же самое о тебе. Сен бұйра шашты жігітсің. Жіңішкесің. Құлағың үлкен. Сақал мұртың бар. Мынау кәрі әже. Это старая бабушка. Оның шашы аппақ, көзі қысық, мұрны жалпақ, тістері жоқ. У нее волосы седые, глаза узкие, приплюснутый нос, нет зубов. То же самое о вас. Сіз кәрі әжесіз. Сіздің шашыңыз аппақ. Көзіңіз қысық. Мұрныңыз жалпақ. Тістеріңіз жоқ. Бұл орта жастағы ер адам.
Это мужчина среднего возраста. Ол кішкене толық, орта бойлы. Он немного полноват, среднего роста. Шашы жартылай түскен. Или же шашы жартылай түсіп қалған. Лысеющий. А теперь вопросительные предложения. Бұл ер адам орта жаста ма? Этот мужчина среднего возраста? Ол толық па? Он полный? Бойы қандай? Какого роста? Шашы қандай? Какие у него волосы? Бұл жас адам. Это молодой человек. Бойы ұзын, жіңішке. Высокий, худой. Мұрны да ұзын, беті жұқа, ерні жіңішке, шашы қалың. Нос тоже длинный, лицо тонкое, губы тонкие, волосы густые. Вопросительное предложение. Бұл қандай адам? Какой это человек? Бойы қандай? Какого роста? Мұрны, беті, ерні, шашы қандай? Нос, лицо, губы, волосы. Какие?